Haiz. Faix nyei longx deix lorqc. Faix nyei longx. Haiz, haiz. Aengx orn nyei mienh muoz daaih duqv buangh loh. Naaiv biauv-nqaang yietc ziuh ziuv, biauv-nqaang forqv-forqv. Ga'naaiv ndiangx norm biouv naaiv, zorqv yie caux zungv mienh muoz doic baengh orn yietc zungv. Naaiv biauv-nqaang, ziux deix biauv-nqaang mbuo mangc naaiv. Zungv ga'naaiv naaiv biouv-sutv normh naaiv. Yie daaih wetv nangh nzung mienh muoz doic. Daaih wetv nangh nzung mbatc mbiauz naaiv. Hnangv mbuo wetv haaix nangh nzung yaac haaix. Naaiv zorqv ga'naaiv baan gaax duqv nangh nzung fai mv duqv. Mbuo nor haaix baan naaiv. Nor haaix baan daaih zorngx zungv maaih lai niaa. Ga'naaiv jaax yaac duqv hnangv nor. Muoz doic mangc gaax. Yie zorqv naaiv biopv jienv naaic yungz wuov. Haiz zorqv daaih niaa, mv baac ga'naaiv niaa. Zorqv naaiv maaih dauh. Naaiv. Nangh nzung naaic maaih janx maaih jaax nyei, muoz doic. Maaih deix ninh gorngv ndau wuov, maaiz deix mbiauz mv nyanc norm hiuv lorqc. Zorqv deix ga'naaiv dox jienv niaa. Haiz nyei ga'naaiv ndorn ni deix dongh nor ni. Nangh nzung. Zorqv daaih jienv liuz, diex hnoi mbuo saa oix mingh mbatc mbiauz aqv. Zorqv mingh mbatc aqv. Ninh nangh nzung deix naaic. Meih naaic hingh ga'naaiv ndorn aqv. Wetv naaiv zoux ga'naaiv duqv nduqc nor naaic. Wetv naaiv, wetv daaih. Wetv nangh nzung. Wetv nangh nzung, haaix nyungc meih ndoih wetv cuotv aqv. Nangh nzung nyei ndoih ndoih camv naaic. Ndoih camv daaih. Buoz zorqv aqv. Haaix nor ndoih nyei ga'naaiv fai gengh nangh nzung aqv. Ndoih nzung naaic, nangh nzung sic. Nangh nzung. Ninh baan cuotv. Baan cuotv. Wetv nangh nzung. Ok. Nangh nzung mienh mbatc mbiauz mienh muoz doic. Haiz. Faix nyei longx nzengc lorqc. Faix nyei longx. Haiz, haiz. Nor naaic biopv jienv dingh hnoi nyei cuotv deix aqv. Zorqv ndorh biopv jienv wuov. Naaic ndorh siqv nyungc wuov, nor deix naaiv. Mv deix naaiv maaih biopv jienv deix, dingh hnoi meih zorqv deix ndorh dorn biopv jienv. Dingh hnoi ninh cuotv nzengc daaih loh. Mv duqv guangc, mv duqv guangc, deix naaic biopv jienv wuov norm faix biopv jienv. Huv gauh nyaam mbuo gauh ninh haaix naaic zoux naaiv. Ninh nangh nzung ninh. Biopv jienv hnoi ninh cuotv luangh daaih nongc naaic luangh zuangx aqv. Mv baac nyungc naaiv mv yaauc lorqc, nyungc ndorn. Uix nangh nzung. Uix nangh nzung dorngx naaiv zorqv lai hietv hietv jienv. Dingh hnoi wuov nangh nzung wuov hlo camv cuotv loh. Biopv jienv mbuo naaiv. Ninh nangh nzung ninh. Uix nangh nzung. Uix naaiv ndau daaih biopv jienv. Nangh nzung jiex haaix daaih yiem nangh nzung daaih yiem ga'ndiev ndau ndiev niaa. Duqv camv loh naaiv, gauh mbatc mbiauz loh. Zorqv domh cong cepv jienv. Nyanc hingh lorqc naaiv. La'jaaix ga'naaiv camv camv aqv. Wetv duqv i ziex diuh, maiv gaux mbatc nyei mbuo lorqc. Wetv daaih siou jienv, yungz jienv mbuo daaih. Naaiv, nyei biauv-nqaang, mbiorngz daaih mbiorngz, haaix nyungc yaac maaih deix. Zuangx yaac mv gaengh cuotv nyei. O, deix nor nzeic daaih hlo bingx ga'naaiv mv gaengh nyanc naaic naaiv. Naaiv, deix norm ndaaih hlo bingx ga'naaiv naaiv. Ndau deix nyungc wuov naaic mv siau, zaaih ndau deix naaic hnangv hlo aqv. Siau naaic. Jiex bung mangc gaax. Dorh nzuonx mingh zouv nyanc aqv mborqv. Norm benx aqv. Ba'hnyangx wuov camv daaih nzengc dorngx naaiv baan nzengc se gaax. Ndui daaih ndui nyei nzengc dorngx naaiv ni. Mv daaih ga'naaiv daaih. Wetv daaih liuz hnangv nor jien mingh mbatc mbiauz maiv zeiz hnyouv mienh muoz-doic. Ninh mbuo gorngv wetv daaih mbiauz gauh nyanc diux nor mv hiuv. Mv oix maaiz fai haaix nor yaac mv hiuv mienh muoz-doic. Ba'hnyangx mbuo mbatc nzueic jiex gengh haaix nor, mbuo mbatc mv nyanc. Da'lo nyei ninh hengx daaih. Ninh wetv daaih taux mbatc gengh zoi njiec nyanc, zoi njiec nyanc hiuv lorqc. Ninh maaih camv nyei ni. O, nangh nzung camv mienh muoz-doic deix. Longc buoz lorqc. Zoux niaa. Naaiv nor naaiv njapv niaa naaiv. Zuqc ninh gaax zoux. Nor mv benx naaiv. Njapv duqv zuqc nyei niaa. Naaiv nangh nzung niaa. Wetv duqv deix nyei lorqc. Wetv duqv gauh mbatc. Faix deix maiv hei jienv naaiv uix jienv deix hlo nyei. Hnangv huaav wuov dauh dorn naaiv ninh yungz aqv. Ninh muoz-doic duqv ga'naaiv zoi nzengc nyei, deix hnoi ninh daaih nyanc daaih camv dingc naaiv. Duqv nzeix nor gaax. Ninh lungh lui, lungh lui ninh. Ninh diuh ninh. I diuh, diuh. Ninh ndau ninh. Ninh deix longc duqv nyei naaiv. Fai haaix naaic? Gaux aqv. Wetv daaih mingh mbungh jienv daaih nie, mauc hietv nie, hietv nyungc nie aqv. Benx deix nie naaic, nie hengx naaic, mv zuqc diex daaih wuov nie ngaengc nyei oc. Maaih deix ndiangx-normh nie wuov tengx duqv ninh aqv. Daaih ganh hengx gauh duqv camv deix aqv, gauh mbatc haaix lorqc mienh muoz-doic. Mbuo naaiv naaiv daaih gaux aqv, gaux sou mouc lorqc. Guaan mv bung gaax. Ninh ga'dauh wuov nyungc nie wuov ninh zietc haic. Ninh diuh ninh i diuh ninh. Deix maaih diuh. Ba'hnyangx camv gorn deix dorngx naaic gengh se gorngv hec duqv. Benx naaiv lorz gorn hlen hnangv. Gaux haic lorqc. Gaux mbatc nor ninh deix maaih nzengc. Ba'laqc hlo zungv yaac caux yaac. Daaih lorqc gaux aqv. Nyungc naaic liouh naaiv, nyungc naaic nangh nzungh baeqc naaiv. Fuqv jienv deix wuom zorqv deix ga'naaiv hietv jienv deix hnoi naaiv longc duqv hingh. Mv daic lorqc. Deix lai-jaaix naaiv muoz-doic yaauc ga'naaiv. Wuov ziangx lo mienh muoz-doic. Wuov ndau wuov jiex lorn wuov. Duqv yietc jiex lorn naaiv nor. Dorh jienv naaic, norm gitv buangh mbuo nzengc jangx mienh muoz-doic, wuov nangh nzung nangh gaax. Ih hnoi mbatc mbiauz mv bei. Ih hnoi mbatc nzueic haic yaauc nyei oc. Mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo mangc oc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Nyutc ziux ziux namx namx naaiv biauv-nqaang, za'gengh nangh nzung. Norm gitv buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Baengh orn yietc zungv.